FIR khaimani karon khe chwng goto thanai 16 tarikho chini Tripura rajyo ni bisingo Agartala o chwng nugo, Onusondhan ekta news sangbadik je chini Maharaja ebong Bubagrani uporo jebhabe oslil bhabe acharon khaikha ebong oslil bhabe bini je bukhukni basa, ekothai pura manobikni ekta basa ya bo, mansikotani basa ya. Maharajani uporo ebong chini Bubagrani uporo bo ekta onek kok hamya saka, kharap basa bai ekdom hamya batpar satpar eguli bo sei sangbad madhyome media, social media bo samani bagwi seboni birudde go chwng sara Tripura rajyo bo khaijakha protekta thana go. Haini bagwi chwng bo ergo chini Manikpur PS ergo nukna no bo, akai ergo chini ebong Samunu PS bo rwjaknai tini sarigo aba, hinkhai chwng Samunu Block Committee ni YTF, Samunu Block Committee ni bisingtwi chwng bo kaisa ekta khatumung, ebong obono o je sei bini basano chwng dikkar janai, ninda janaio, obo hai chwng sangbadik, chwng obo hai Tripura rajyo chwng naiya. Karon khe oboni bagwi chwng tini ero OC sir ni oro phaiwi chwng FIR khaikha, jate bono obilombe ebong taratari jate greptar khaiwi bono upojukto ekta sasti rwna wngthok hinwi chwng ero Manikpur PS o chwng chini YTF sara Tripura rajyoni logego chini ero Samunu Block Committee ni YTF ni pokho rwngwi chwngbo Manikpur PS o ekta chwng FIR khaiphikha tini. Oboni birudde, sangbadik ni birudde go. Ang mone khaio je bo sangbadik ta khainani ekta bini upojukto kwrwi hinwi chongo. Mansikota ekbo manobikota ekta bini mai chamani ekta gyan kwrwi hinwi chongo. Aboni bagwi obo hai khe samani hamya je Maharajano, Bubagrano je obo hai khe jodi saimang khe chwng sara Tripura rajyoni Tiprasarokno samani se khlai obo. Chini sara Tripura rajyoni Tiprasarokno jotto 19 dopha je tongnai Tiprasarokni upor boro ekta attack khaima hai, ekta oslil acharon ebong kharap basai, ekdom bukhuk hamya bai samani, ebo ekta hamya, abono chwng ekdom selengo ebong naslio ebong ninda janogo, obo hai chwng sangbadik Tripura rajyo obo hai sanani chwng abo twi rokno hamjakya ebong nangsi nangya abo hai sangbadik rok chwng. Aboni bagwi chwng bono dikkar ebong ninda janogo, haini bagwi chwng tini FIR khairigo, jate abo hai khe agami dino, abo hai jate ta sathung, chini Tiprasarokni uporo bo samani se khlaiya, ekdom Maharaja hwnkhe chini sara Tripura rajyoni joto sigo, chwng 14 lokho Tiprasa jara tongnai Maharaja ebong wanjwi hindi, chini Tiprasa hindi joto miligini Tripura rajyoni rajani chwng Maharaja, joto borok se bono Maharaja hinya bo, oro bo boroni phai, bo uyang na nidi phai na boroni phai, ergo phai sapai Maharaja no batpar sapai eguli bo oslil acharon bahai sapai bo, abo samani hamya, aboni birudde chwng tini case file khe pekha, FIR khe pekha chini Manikpur PS Longtrai Valley sub division Dhalai district o. Haini bagwi abono obilombe oti druto bono greptar khaiye jate bono kothor sasti prodan khaina wngthok, abo chwng naio, abono chini abidon tongo. Belai kheno hambai jotono.